Changmar jat bhei-un, mui Bijoypur 3 nombor, Bordumsa Circle, Changlang District, Arunachal Pradesh. Ei jaganottun bone boi amar Changmar bap bhei ma bonunore bekkunore hojpana baledi janangor. Icche ejongotte diyan ekkan hoda loi. Dega jai icche degongotte mui hi Facebook-ot degongor, TV-t degongor, YouTube-ot degongor, bibinno dokke channel-ot degongor. Bangladesh-o forestry lonei loi. Icche Chakmaunore hodon de hi? Awami League sorkar gothon onar pore Chakmaunore hi banei dilo? Khudro nrigosti banei dilo. Khudro nrigosti. Ta ei jinissan hoito amiyo banei loyei sei khudro nrigostit ama Chakma jat bhei-un egottor onei. Hiye hi nang hoide siyot sobapoti, secretary bibinno dokke daitto loyon khudro nrigostibot. Ebong legodon bibinno dokke hi nang hoide boiyo piyong mui, khudro nrigosti legodon. Chakmauniyo legodon. Te Chakma nango dekkong bohut jonor. Ei jinissan jara ei khudro nrigostit jara sombondoi, tarattun ekbar babana usit elo. Ami ei khudro nrigosti naki adibasi? Parbotto Chottogramot Chakmaun hokkettun dhuri bosobas. Chottogram hoite sekke Bangalor hono hi nang hoide bosobas no elo Chottogram hoite. Chottogram tokhonkar somoibot jekke hi nang hoide Mog rajai sason gojje, 953 salot Chottograman Mog rajai sason gojje, sekke Bangal elak nahi Bangalo dej elode siyen. 953 salot Arkano sason, Mogodho rajyo hoye sei Chottograman ekhono bottoman biddoman age. Chottogram Mogoltoli, Dammopor par, orthat Mogpor par, ekhono biddoman sei jinissan age. Ta siyot olode hi uggo, jekke ta hi nang hoide Buddhist elo Mog rajai, uggo chotto baneye. Orthat Buddhor jibe hi nang hoide dhatu chotto baneye. Dhatu chotto bode nang dinedi, namani ode hi hoide Chottogram. Chottobo namanottun Chottogram. Orthat sei chottobo elo, Buddhor itihas elo, iyen itihaso sakki hi nang hoide bohon gore. Parbotto Chottogramot nahi elak Bangal, nahi elak hi. Bijoy guri hoto sono amolot hi hoi, Mogodho rajyo joy gurinei hi hoi Chottogramot udoyegi hoto sode sot bojjor sekke hi nang hoide Bangalun elak, Bangalun no elak. Elakke honna? Ama hi nang hoide hi hoi, nak sebada jatto. Hugi elak, Changma elak, Tibire elak, Mog elak, ei jattoi elak. Ta aste aste 1240 salot Tripura sason elo. Ta 1240 salot Tripura hi nang hoide sasonor poredi hi nang hoide 1646 salot Mughal somraj jekke elo, ei se Mughal sason amolot te Chottogramot Bangalun ejana suru gojjede. Te tara homole icchon, icche hille icchon? He? Tole ama hi nang hoide nak sebada jatto hingiri khudro nrigosti oi. He? Sekkettun dhuri hi hoi? Changmaun sasonot, iya, Changma sasonot, Changma raja sasonot elo sekkettun dhuri. 953 salot hi nang hoide hi Mog raja sason gojje. Se por por hoye Mog rajare jekke Changma raja hi nang hoide joy gojje. Toi Changma rajai hi nang hoide ta rejjo siyan hi nang hoide elo. Tole Changma raja elo. Amattun hi nang hoide hi nei lega age. Ridi sudom age, pojak age, bekkani age, hoda age. Ami hingiri khudro nrigosti oi. Awami League sorkar ejanar por por hoye hi nang hoide ei nrigosti banei dilo. Changmaun hi nang hoide bibinno dokke hi nang hoide hi oi bage bag guri dilo. Je so Changmaunore khondo bikhondo gurinei guri icche hon podot phelelogoi. Jattottei Manabendra Narayan Larmai hi nang hoide jattottei bilinei te hi gojjede. tar sukkan no sene jare jare bone bone hi nang hoide jador odhikar hi adayotte hi andolon hi guri jeye. Te satro andolon gojje. Satro andolonor somoyot 1971-otte Bangladesh sadin onar pore sekke te Bangladesh jormo oye. Te sekke hi nang hoide tar dabiyan hi nang hoide maga jene je, ja sadine ta sulibar ekkan hi nang hoide odhikar maga jene je. Te hotte Bangladejo manuchun hi nang hoide bekgun hi nang hoide Bangali. Tui hi nang hoide morot loi de iyot. Tor hoi tala building lage iyot thakki. Ete siyeni mani loi no pare. To jatto ami Changma, ami Changma ijebe ligidong, ami Changma porichoy didong, ami Changma ijebe thedong. Siyanotte bili te andolon guri siyegoi. Icche eddur porjonto Changmaunore hi hoi akbare nejener pore ikkunu Awami League sorkar ene Changmaun khondo bikhondo oi jeyondoi. Icche degongor Awami League sorkar hi nang hoide hi hoi, iya Sheikh Hasina de pelo desottun. Te siyot tara hara huna huni hi nang hoide maramari hi nang gotton. Tole ami hi nang hoide ekka babi seinei. Ama pojotmot hi obak hi no obak, se bagabagi no onei. Bekkun hi nang hoide ek pila bada manuj, ek mar puo. Babinei babi ami bul guribong, ami songsodon guribong, ama jattore hi nang hoide muktir pottan hi nang hoide anibatte jenei bekkunottun hi nang hoide hi hoi ikkunu. Icche bibinno dokke party agon, bekkun party tumi hi hoi ekmot onei oi andolon goro na, loro na, andolon goro, jattore hi nang hoide bajo. Dejchan bajo, jatto bajo. Jat bajile te dej bajibo, dej bajile te jat bajibo. Te ikkunu ei obosta guri joramal guri thele male hi obo? Agami projodmo hi aro huddure poribakkoi. Ei jinissan babi so. Ecche bana Changma, bekkun Changma, bekkun attiyo. Paujje ajo singorani jenne hi nang hoide hi hoi jindi pai berai, Changma attiyo sojono hi nang hoide singide hi nang hoide bereye. Ecche Arunachalot agon Changma, Tripurat agon, Mizoramot agon, Assamot agon. Bekkun do hi nang hi hoi, ei attiyo sojonor moddhe hi nang hoide hi hoi jorito agon. Huttun icchon, je desottun icchon. Idu hi nang hoide Arunachalor manuj bek daj pelle. Te icche indi ole sune, undi ole sune, Changmaun dejot hi odon, maramari gotton nije nije, babe pude beye beye hi nang hoide maramari haba habi gotton, honna motton je ami morir. Changma bo morle honna, sibe ama jat bei morer. Ami siyeni no gurinei ekottrito monobhabbo hi nang hoide ano. Icche Kalponare so tumi. Kalpona, ta degongor ebare, Kalponar sobi agadon, Kalponar gan hi nang hoide banadon. Ta icche hi nang hoide eto bojjor porjonto tare hi nang hoide hono sondan hi nang hoide no pelak. Dej amar mati amar gorer. Sorkajji. Ekkan hoda age. Je Bangale haibo bele se deleyo haibo. Te talloi eddur hi nang hoide gurutto no dinei. Tare hi nang hoide siddur hi nang hoide bondhu no onei. Ami hi nang hoide hi hoi nijera nije moddhe songsodonot kine ele male amattei jattottei bohut mongol obo bilinei mone gorongor. Ecche jemon so. Uggo hi nang hoide se iyat, ei, mone hoi bohut bojor khanik olo dekkonge. Sorkar je hi gojje tare? Ei haddi kokhono bele mangso hoi na, upojati kokhono bondhu hoi na. Upojati hone nahi manjo era han. Eto ekkan opoprochar gojje, siyan hoddur porjonto sojjo guri pare, tumi nije babi so. Tole ta bichar sorkar je hi gojje? Ta ikkunu public-o tenga loi. Sibe honna je Bangal sorkar public-o tenga loi guli barut hini hini public-kun them them marette. Ta ikku do amiyo hoi pari se hodagan. Oi. Haddi hogono mangso hoi na, Bangali hogono bondhu hoi na, amiyo do hoi pari ei hodagan. Eh? Ei hodagan do hono uggo adibasiye no hoi. Haron bekkunore ek pallat mabana thik noi. Ta thik age. Ikku sa, ikku so tumi. Bab-bei lok, tara jiyan hi nang hoide guri jadon doi, sorkar je. Tarare jiyan hi nang hoide guri gelo, sason guri gelo. Iyano do osujjot hoda. Toi jak, babi so. Jedukkun party ago, bekkune ek padot bonei boi, ekottrito onei dejchan ebong jattore bajebar chesta goro. Iyan mui asa ragim. agami projonmoi jeno ama jador porichoy di pare. Eddur hone hoi amar jat beyun bekkun ekottrito odok, ja jiyot age te siyot gome thadok, iyan mui prarthona gorong. Ebong agami projonmoi advance oi udodok, agami projonmotte hi hoi godol subo din gore hinamade tuli dedok amar jador sei chetonar patiune. Iddur honei bekkunore hojpana baledi hinamade janenei ju janangor.